Vaiphei tawng suak, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Tu sun a khan Vaiphei Welfare Association of Mizoram in Special Assembly cum General Election hun a la nei ua. Zia hun matna hin mipi nautang tamzaw chiakhawm theilo maleh mi 75 vel chiakhawm in lim leh kipâk tak in hun mat zaw ahi. Zia hun matna hi a hin mi poimaw tak tak, i nam sung ah mi poimaw tak takte'n thugenna hun a nei ua, thu poimaw tak takte haw leh maban ah chia zel ding dante haw kitilkhona hun a mat ahi. Chun zia hun matnau hi 255 Bn CRPF General Headquarter, Zemabawk, Aizawl ahi. Zia hun ah hin election ah têl tin thak a umte ahiuleh Chairman ah HV Liana, Vice Chairman ah G Liana, General Secretary ah SK Lalmuan Vaiphei, Assistant Secretary ah Kaste Romalsawma, Finance Secretary Elizabeth Suantak, Treasurer V Mawite. Chuleh zia hun matna hin Vaiphei nam lam VP Hills ti kha thiam tak ah lam ahi bawk ahi. Chun nitâk lam in ruaithe in hun khâk ahi. Leh nula Melody kha zong khan ni e. Kan saw tak tak ua chuan pair nga kan ni ang, kan la kim thei lo a. An zai hma in, YouTube lam thiamte khan lo lau la kha, YouTube ah khan kan welfare group ah khan lo a dah thei ni hei hi. Chu chu lo inbuatsaih ula, camera ṭha deuh kha lo la nghal char char ro a, khawngaih in kan WhatsApp group ah khan a dah nghal thei a ni.